Hiyai sagol ama tungduna Sandhyaya changlakpa aduda thorei. Liklai su hiyai bu ngairibani. Hiyai liklai ki manakta yauningbana masa adu laitadre. Sagol adu kanna thorei. Hiyai gi sagol makhol adu tabada liklai hiyai na lae haiba khangi. Mangau thiba pakhang asi yauraklaba mali. Liklai hiyai bu laknagi haina mabu udaba saduna laithoktuna lepi. Liklai na makhutta sana machugi sanabu lama paiduna asangbu masamadu musin muna thadoktuna nupabu sumba sabaladu araiba makhai thangtoktuna hiyai bu ngauhallagi haibagi matagum matung onthoktuna lep. Hiyai sagol adudagi hek kumthabaga liklai ki jinghi manamadu masada phauraklammi. Hiyai asangbu sorama jingsillaga masina aibu tattana kawani thokna nusikreda. Hiyai tapna tapna changsilai aduga manakta khanghange haina liklai gi masa adu tunglomdagi tapna konsile aduga lairembi kanagi machabu oirigaba. Liklai makhut adu lawthoktuna ngausanaganu ningthau macha oiraga mina nuknakhini. Hiyai lawthokiba makhut adu amuka konsili aduga ujasanu uningba kananu mipum khuding khanghalibani hiyai gi liklai ni haiba. Liklai mamai adu fatlai silai. Hiyai liklai gi taru taruba misna adu ubata nupa oibagi thongna pumba mikup aduda mangki. Hiyai masata ngaire. Hiyai mamit adu kupkani haiba kauna liklai da yengduna laikre. Liklai su mana haige khaliba wa adu haigani haiba kauduna hiyai gi matau aduda changaknana yengduna lai. Anidu amana amada yengnaduna sor phawba honakhidre. Asigumba mikup asida nupina khara maheli mikap thokpa. Liklai makhol adu khara lalap tawna kaino tawriduba mi loina yengakpa tare. Liklai asi haiduna hiyai dagi khara chathoi. Hiyai gyan mangluraba mi amagumna gyan khangta tarai. Hiyai liklai gi manakta changlaktuna nakong mapa aduda tapna amukasu. Kaigino nangna sukyamna phajariba siba. Phajade jo. Phajai. Hiyai bu ngauhanba liklai ni. Nangdi aigi thamoigi asengba jingjumdagi chentharakpa taru taruba liklai ni. Liklai hiyai gi yamna sahitya oiba wangang aduda khangnung nokninglaktuna kanna nokthorei. Kadaidagi wairuruba sahitya no. Liklai asi haiduna thawai tana amuksu noklai. Hiyai liklai gi matau aduda magi asa pumba loina pumkai kaikre. Hiyai thongna lai aduga as nangsisu. Liklai masamadu semduna se nangna haidawdo hairu thengi ai changageba numitaki batari. Adubura. Hiyai na wa hairakani haina liklai pukning changna tananaba sem sari. Adubu hiyai madi tauge haibagi matagum wa adudi haidana mamal kahanduna lai. Liklai na sum hairaktaba aduda kaino haidawdo sat hairu ai thengeba imama thanda ngairamani. Hiyai mana haigadaba wa adu haikrabadi liklai changkragani khanbana wa adu haidana adum leiribani. Hiyai liklai bu manakta sum leihaningi. Hiyai na hoiba haigeba ngakta ngaikhu. Liklai amuk sungai handak amuk su hairaktaba aduda liklai saurakna ai chatle nang lehoro. Liklai fet launa haidoktuna chatkre. Hiyai liklai bu tanai aduga haidawa do kaw khitobuniba haigeba amta ngaikhuba. Liklai lepi aduga yamna chawba miga saduna hairo osasat ai thengi. Liklai gi mataw aduda hiyai nok fet tawna isis yengune ningthau macha aingonda nangna akalaringa sainine ipada takthoga chirak pihaluro. Liklai wahai aduna henna sauduna hiyai da khara changsinduna se pihalo inamase tatpa makai pholune. Tasengna ningthau macha di liklai na bu henna mankhre tawriba mataw adudi liklai maso hiyai na mabu nungsijaba pamjabadu khangduna tawjaribani. Hiyai su liklai gi mafamda kakcheng amagumbani. Ningthaugi machani haiba he kauthoi hiyai. Haima yam phawini ngasi taplongna pharaga kunumdu pukhini ko. Hiyai mana haigadaba wa adudi haidana adum koithoktuna leiba aduda liklai na nangli horo ko ai changi. Asi haiduna liklai khara amuk chali. Hiyai amukasu tanai aduga hadamutine tasengna hairagi ngakta leikhoba hairo thuna. Liklai khwanga metuna ngaiduna lei
Hiyaina adubu liklai khon khara kalapna sat hairo hainaga hayeng do sanakya da noida chakani na hayo liklai mami to lauthoktu na kari gya akhoi da di kaido walak toy baning thona nangbuno mama woizarage haina nakhoi ima da hairuni hai liklai khangprek khangi laibak amagi ningthona mabu laibak amagi leimarembi oina na ba haiba lakani haiba aduda liklaina ngamoi ai nangne hena khangi duni hojik matam yam chadri ai su hairibani ado sanakyana tungi laibak amagi ningthona nupi chenduna lawba tawhaidi hai aduna ne haiba oina chatkani yi liklai madi mama lukhrabi amana ningkhaiga dawraba yum amada mama macha khakta leizabani aduga hiyaina leibak adugi ningthaugi machani ani adudi samudraga langkonga gumbani adubu madu pumba hiyai masu khangna liklai bu pamjaba nungsimanba aduda pumnamak thengnarage haina hungthangjilibani liklai ningthauna hairibani soidana tawrani khanduna ngaihakte makok ngawi tumina leptuna leiba aduda hiyai liklai gi khalibadu khangduna tapna kaishu khanganu wo aigi sija hiyai na sija haina kaurakpa aduda liklai masa pumba tu chungki ba khanghaude hiyai bu thamoi phauna mikup aduda yenglai liklai hiyai bu chetna konsilai adubu lambi ni khanduna phaurakliba ihul adubu phathajari tagub yengliba liklai da amuksu kuiraroi aigi sija oiga tawba leibak miyam asigi sija mabema haina kauna gadaba liklai hiyaina mathoi marang haugadaba wahi kaya mathang hairakpa aduda ma leptuna leiba ngamlaktre hiyai makhau pongna chalo imada hairuru hayengdi sanakya bu sung hawhalu nangi samlang aduna liklai hoi haina mangak adu nomlai hiyai nokfet tawna aisu chatlagi aigi sija mabema liklai da masa sagal aduna khajiktang thenglamduna nokfet tawna sagol adu tongduna chatkre liklai thengle haiba ma chatkani haiba kauduna hiyai gi sumhatba wahi mataw adubu hiyai bu mamina uriba makhai mitkuptana yengduna leihawi liklai masu hiyai na hairambo pumba loina tamle liklai gi mamadi harawbagi mahut nungsa hena thirai maramdi marau chawba ningthawni madugi sumathakta micham po pang sudabi amagi machana leibaki leimarembi oirakpa haiba asi mamangaidagi tawnarakte leibak asi turai irai chengani mahausana natraga punsidaba ama liklai gi mama machana hairibadu kari sukhumdana mawon khanduna le liklai mamana kari mata hairaktaba aduda mama adugi masa nomduna ima kaidaurage tumina muk leiribadubo tharo machada yengduna mapi ira chenduna imagi liklai ichagi laibak asibu karibu tamlikaba liklai madi mamana khaliba adu khangdabanina nokfet tawduna kaigino imana kapke toiduba leibak asigi ningthawna aibu haibala kani hairaga hena harawgadaba natrane tharo mapidu daithokduna ngaiko wafamase hiyaina hana haudorakpra natraga nangna hairubra mana hairakpani aina hana kaisu haikiba leidi aidi mana sumna hairakani haibadi khansu khaludabani fare mana bu hairakpa oirabadi sana konungdasu akhang ahei kaya matanaraba matungda hairakpa oirambani mamana hairibadu liklai di karino haina lausinba ngamlamde tharo masu machagi asa adubu kaikhragani haina mana khalibadu amuk hairujre tharo makha tana ishorgi nongdam khol haiba adu hayeng ningthongna hairabanina kari amuk hairugani chalo nathau tawjaruro liklai madi nungsi waithonglani leibak amagi leimarembi oirani khanbada hena nungaiba mikup adubu ngaiba ngamlaktre hiyai amadi liklai leibak asida makoyani nungsinaba asi mipum khuding loina khanglibani ningthau ma phawba khanglabagi hiyai gi mataw aduda tawhaidaba amuk thirudre ahanbada phana kanna yaramdaba liklai masu adubu liklai gi anam kanna hairakpa wa hongdaba mataw aduda yakibani hainakibagi matung in nongalaga ningthau manai masen kaya loinaduna liklai bo haijaba lai liklai amadi mama atekpa ningkhai dawraba yum aduda ningthina wai taiduna akoiba aduda hailai kaya ningthina panba thongal aduda wana saba konthong mapa phawba wai sit nana tai ningthau konthong wangmadagi mama machana ningthau bu lakpa ngaiba adu ubada ningthau
pukning huna nungsiba haibadu pukluri. Ningthau lae haiba khangladuna tharona mang thaduna thoglai aduga mama macha ani ningthau amada tawgadaba haunabi utli. Yare yare. Iningthau changbirasi. Nanaina asengba ising maising khiktuna sitok nanthok tawjarabani. Ningthau haiba asidi Isorgi hek makhada lairiba laini haina khanaribani. Isorga pangkhakni aduna aran ahui tawruba yaba natte. Ningthau madi liklagi watabu taba khaktani liklaibu mamangda amukta uruba laikhidri. Machin makoi manana kakri musinmuna ningkong aduda amana amaga yetnadana wai taduna mamagi mamang thaduna changkhiba aduda ningthauna mabukningda ish onthokna phazareda. Masidanidana ichana ngauriba taibangda asuk phazaba nupidi ningthau ai makna phawba ukhidri. Lakliba mayamadusu wadi ngangnadana amana amada lona khujina siknaduna liklagi masa pumba amamamda oina yengnaduna warinai. Tasengna kayadi phazai liklai sargagi jagoi sabi apsara adumak oirabra haina ningnai. Ningthau masumana haigadaba loina haire. Tharosu ningthaugi mathakta kari amata hairubadi laite adubu aroiba oina tharona tapna. Iningthauna haibiba pumba ima ichagidi sarga ase ikhutna lamba phangjabani. Adubu tawgadawriba asidi manglam jattagi tharo makha tadana tumina laikre. Ningthauna tharona hairiba adu adum bhabtai ningthau noktuna. Chummi nangna hairibadu chummi. Adubune ningthau aina yaraga maroiredana. Tharo masu maithong adu maka lamthorei. Ningthauna yarabadi haina maithongda lairamba pumba loina kokre. Liklaisu amangba nongdagi ngan thorakpa matawgum henna phajathorei. Ningthau haigadaba wafam pumba hainaraduna chatlage haina tawre. Tharo liklaida onsinduna sisi iningthauda khurum. Liklai ningthauda amuksu khurummi. Ningthau makhutmakna liklaibu sokpiduna chingkhatpi aduga phare imaudi leibak asigi mabema oibada matik chai. Ningthau aina yai se masi lawsil asi haiduna ningthaugi manaidagi sel khara lawduna liklaida pirami. Tharo ningthaubu thindok pirai. Liklai madi mangolgi uyung aduda paiduna ningthaubu yengduna laihawi. Ningthauna yengthoklubada liklaigi maithong adu taruba apakpa pukri amagi iyaida naitom tarak satliba tharo tharik tha amagum oina urai. Ningthau ma phawba tasengna liklaigi masak aduda pungsum sumkhre. Hiyai masu mapagi pau taningbana ngai ngamdre khuning kangkhattuna sana thonglomda tattana yengi. Mabuk lamlaba machana mamana kaitheldagi ngamok leirakpa ngaibagumna. Sana khyasibu karinoba asuyamna kuirisibo. Hiyai magi ka aduda hangat handa chattuna lei aduga makhut ani adu lona duna amuksu hey sor khara thuna luhongbiu ko aikhoi ani bu ai liklaibu aigi nakta yamna thamningeba. Machagi mataw aduda mama sijana imagi hiyai nusi maina chaklabrani jabo. Hiyai khangprek khangi mara lairaba mi amagumna makhut adu satlo sinduna hoi nate kaishu tawdi masi. Hiyai mamana adumna hairakpa aduda ikaiba phawrai. Mana ngasai makhai tawriba adu khanglamgadra haina leimarembi noktuna hoida ima hoisune jabongi matamgado kanduna karisu lakhiba nate ko. Ase hairamlaga mama adu thoki. Hiyai makok adu hotuna chupedana aide. Ningthau manai maselga loinana changai. Hiyai ikaibaga khangde hekta gorong chensili aduga sanakhya kari hainarage kaigina du gamna kuire ibadubo. Hiyaigi mataw aduda lakliba mayamadu noi. Ipagi bungo ipagi ka phawbu tangdi yokhigedana. Hiyai tuminna karisu amuk haidana mapagi matung inai. Machanupagi mataw aduda ningthau nokningba ma phawrei. Ningthau magi phamphamda famthabada amuksu hiyaina sanakhya kai hainarage. Ipagi hiyai nangbu amuktadi ngaikho kaidobage. Ipane sor kase amukta hondokhigi lamsang chatlubagi yam wari ko. Hiyai mathau inat nattana mapagi manakta leiriba manai adudagi humai adu lawduna
Mana oina mapabu kumai humlai. Ningthau nokningbana khangba ngamdre machada noktuna. Yare yare chalo chalo ising dum khara lauru. Hiyai angang machadawna ising lawba amuk chenkre. Ningthau machabu yengduna. Thida angawbasidi. Hiyai ising puraktuna mapada pire. Maharani su pau taningna thoglai. Ningthauda mama Ibemana. Kari kari haibira age. Ningthau ising adu khara thaktuna. Luhongbadi konungsida oina hongba tare. Nupi macha ado noma walingaida laururani. Hiyai wado hairakpada haraubana laifam khangdre. Hiyai mapada sanakhya haiduna khurumlaga chenkre. Mapa mama animak machabu mathanda pokjabana. Mana asumna harauba asida makhoigisu apenba oizaribani. Anidusu machabu thawai tana yengduna laihawi. Chatpada yauruba manai amana tapna. Adubu iningthau mama Ibemana hairakliba wa adusu achumba amadi. Ningthau masu tapna makok adu nomduna. Chummi chum. Aikhoina handak tawgadawriba ase mamang thakta tawkhiba amatta natte. Adubu karidi upai le. Aige ipa ipugi mafamda haijaba taredana. Ainusu nupi macha adubu ubada thamoina khoidajari. Manaya mana amo. Aduni iningthau. Nupi macha adu mukphaba nupi ai amuk phawba ukhidri. Manabu laimarembigi singhasana asida aikhoigi Rajkumar Hiyaigi oida phamduna leibak wayel thauda tawrabadi leibak ase khudakta sanagi mapal sagadababu maline. Mayamadu walauna nokne Senapatina amuka. Aisu khanjaribani iningthau. Thamoibu sengraba phattaba amatta leite. Laisang kabada pukta amangbu puduna changlibasini. Mayamadu amuka walauna nokne. Tungi kari oirakani haiba khangba ngamba miyoi mapok natte. Aduna ngairibani konung aduda leiriba miyam liklai phawba lakjingai aduda pungsum sumkhre. Udriba kayana uningbana khawrangna langtaknai. Ukhiba kayana magi phajababu saithaduna warinai. Haina kiba matam yawraktuna liklai masu konungi mi thaduna lawhalure. Adubu Hiyai gadi una handana liklai na nakalamada thaidoktuna thammi. Hiyai liklai lakle haina yengadabagi koilang langba aduda masu liklai bu uninglai. Hiyai talak yengduna liklai na laiba mafam aduda lai. Hiyai na lona yengdubadadi liklai adu mayamna ikoi koishinduna laibadu ure. Hiyai makok adu hotladuna. Kaidagi miyamno asidi. Aina ngahakta wari sage tawrisidi yaroidawridana. Hiyai konung adu magi nattabagumna kusitawba ngamjade. Mana mathasana lairiba adu konung adugi laipanabi mau amana ure. Mau aduna noktuna. Haima, Hiyai, nangdi kaidawriba sida. Hiyai khumpham khangde makhong adu makhada kauduna. Kaishu tawdida. Sum lairambani. Hiyaigi mataw aduda henna noktuna. Hoida. Ado bor oigadawba nupana nupi lona yengbase phatte hainabani ko. Cho hayeng yengu. Mau aduna Hiyaida hairibadu taraduna liklaigi manakta leiriba mayam aduna walauna Hiyaida noksinbiri. Hiyai mamai adu ngangsang ngangle ikaibana. Arembagi lakjarui. Onthokna ikaikreda. Mayam mangsida chope lakjaramdrabasu phagadabani. Hiyai angawbagumna mathanda murum sonduna magi laifamda jangkraba male. Konung aduda thenglaba phawba mi lepa leite lagliba kanagi khongtektagi mitang phawba liklaibu yengba lai. Ngaihak phawba yengba lepnade. Senapatina ningthauda. Iningthau. Konung asidi mina leifam phawba leitre tawrisidi. Ahing asibu tumdaba taribra tawribasidi. Ningthau chinglemna noi aduga. Lakjasanu. Aikhoigi ithau ado tawba tabani. Karamnadi talugani. Haina aikhoidi khara phari. Nupi macha asidi mamitabu changi tawriwani. Hayeng luhongbagi fizol setpa ngamdadana tokpa tare. Ngamni. Masu kharadi waba tabani. Sini. Miyoibadagi hentokna phajarabadi. Phajabagi awaba haibadunine. Senapati amadi mapana ngangnabadu tabada. Hiyai madi manakta lairiba liklai ado lakpagi haifet phawbu uzadri aduna mathamoy ado prok yamna chagre. Mayam aduna liklai ki wari sara duna chatkiba taraga malai tafamsu khangjaraktre. Hiyai mathantana aigi Sija Mabema liklai se
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯧꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯟꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯟꯅ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯇ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤ ꯈꯨꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯧ ꯅꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯟꯕ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯆꯟꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯔꯅꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯨ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯤꯖ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯞꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯡꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ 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 ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯡꯗ
sareng thongbadagi hauduna nga makhal kaya thokna thongba adu thambire. Sija machada hairai, "Sese, nangi chak chaluk ado liklai da khara hapiu." Hiyai mamana haiba adugi matung inna mana chagadaba chak adu khara lauduna hapire aduga ma chaba haure. Sijana makha tana, "Liklai, nangsu charo adugane yengoi hayeng khaidi." Hiyai na chaba chak arimba kharadi nungtigi ne maru ama anita oirebasu chagadabani. Aduga ngasidi chaba phatte ko luhongba numit haiba asidi nakhoi anidagi hena chawba sangsara sida leite. Aduna ne amana amabu chap mane. Hiyai gi chak saru asidagi khara khaidoklaga charibase nakhoi ani asidagi amata oire. Amana chaba amana saruk tamnaduna tung koina punsi sangna himinananabani ko. Sijana mamaw amadi macha anida yumbalon sumtakpi. Pujari amana, "Sanai bema, kari maramgino hiyai gi chak arimba nungtigi chaw hairisibo ngasidi chadana." Maharani na nofet tawduna, "Ngasidi chaba yade. Makhoi ani afaba anauba punsi amada khungdaraklibani. Masida hiyai gi tanatana kana amatagi arimba chaba tawhaide. Nakhoi anidi yamna sengdiba laisa pakhang ngaktani. Chen chongduna hongbusu tawhaide. Aduga hayengdagi chaw hairiba asina ngasidi makhoi ani thawai hakjang amata oikradabani. Aduna ne chaba yare." Aduga amana maitai aikhoigi thajanabi oina mapuroibagi chak aremba khara chaba asina nupi ado nupadugi marum thupna hingi punsi sangi haina thajanaribani. Adunani liklai so hairiba sing adum munna adum tai. Pujari aduna amu, "Aikhoi sana ibema se onthokna khang hairam khreda. Aikhoina na hamakhai tawribasidi onthokna khetnareda ko. Yade yade. Pangtau tawba ningthau kola sida henna yumbal kuppi. Yumbalon haiba se turel gi laingoi degi henna kuppi hainaribani." Pujari nupi adu thawai nungaitana, "Sanai bema, aikhoidi mana lemba chakaido nongmata phawa hek chajaraktri. Icha manga leiraba asifau. Karigino adudi? Sanai bema, chak chabaga mathong maram khangba nateda mayu thaktana leiribani. Sanai bema su khanglibaduni." "Hoine, chummi. Ado nupi haiba asidi yamna khang haigadabani. Aikhoina yamna cheksilliba makhai icha dhara afaba santokadawribani." Waridu sum yoksilakpa aduda hiyai leiba ngamlaktraduna chak adu mabuk phawba thandana haugatkre. Sija noktuna, "Haima, ikaira malini he anghauba sidiya." Sija liklaida amuk onsinduna, "Imana hairibase munna wakhal tana tagadabani. Ningthau kongi yumdi yamna kuppi michamga manade. Adunane imana nongma nongmagi khara khara takani. Icha sidi karisu waruganu." Pujari aduna, "Liklai bema, nangmuk naraiba phabase leiramlaroi. Afaba nacha poktuna nungaina layuko. Nanemna kogi seba ningthina tawduna." Liklai masu hoi haina adum tai karisu khumde. Tasengna ma pungaw ngawre. Mama macha khakta leirakpanina aduk haknadi tawraktabani. Liklai chak chaba loiduna chagum madu singsinge haina tawrai. Maduda sijana, "Hai, ado leiriba mayam asina tawjasanu. Chalo waramani. Napina rol hongtoktuna pothajaruro." Liklai hoisu haide maisu haide. Mina hairakpa khaktani mana tawriba. Liklai na haugatuna chatkiba aduda sijana, "Pujariya, aigi mausi onthokna phajakreda. Phajadra? Haisu haibani phajaibu sanai bema. Sanai bema su phajai haiduna konunga sida hainaribani. Adubu liklaiga yengnarubada sanai bema di rahuna lakraba thajagumkhre." Sanai bema wa nuglai, "Hai, nang sidiba? Nate, aisibu thi hairaba." "O nachade. Kainabu mayek mangba yaba natiye." Maharani maso magi lausing matik magulna phajaba aduna ningthauna haina humna komna leibak ngaklibani. Adubu liklai lakpadagi pungmang hek mangba natragasu khara makhaidi mayeng takhre. Liklai hiyagi kada changlai hiyai phamduna leirami. Liklai lakpa aduda liklaibu taplauna chingsinduna magi mamangda phamhalli. Aduga hiyaina liklaibu munna yengduna, "Ai kayang wai khangbra?" Liklai madi ipang pangkhai, "Aisu wai kaino dudi." "Is, nangna kaigi wariba? Hairo. Potloido yam lummi khangbra.
Aduga kokta hapado as adushu maningdomda loina chingthai adugi wariba. Hiyai magi mataw aduda khangnong nokning lai aduga adu khaktagira haise. Liklai su hoi haina magak adu nomi. Hiyai na mukaso aidi kaigi mali khangbra nangdi phambagi oiramgani asi haiduna mapi hongge haina chatke tawi. Hiyai mukaso tap launa phaduna nate dugi asi haiduna hiyai na adum changsilakpa aduda liklai sor mapi honba haurai aduga hiyai na tapna nangdo ngarangdagini aina uning na uba phangaktrese aduna se penamta yingzage. Liklai mana khaluriba aduga onna tainana hairakpa aduda nokthorei aduga adugi waraba nang uba phangdabagi wariba mamdok mayaiduda mayamna nangdo fazadra yengu na pungaida haini aina kayam yingningi khangbra kok yengau yadra aduk yamna yingningade. Liklai thawa isa sadana hairakpani hiyai na apangbi mamtok tabu kama yengduno aisu yaradi haina lonna yengnanabadi hotnabani ai senariba aduna ne kitang lengbuga yade ngakse hekta paiduna leithore. Liklai thawai tana achoba yatona du una nokje. Hiyai pungsum hek sumkre liklai gi nusibada pungaw ngawkre. Hiyai tabna chalo nafi hongni dai hongdoro thengi tumna na batawrasi. Liklai madi amanabu oiro hairakpa adu khaktani mana tawriba sum tawna nongalakle. Liklai mau anawbini sadana konung adu thongna na ba wai tairei kanamta hawgatringaida liklai wai adu phana yamna tairakpa aduda waraduna as khuwasidi asuk yambasidi aidi kamain taini tawsidi. Liklai na phana yamna su tairabani konung hairiba asidi laipak miyam amagi tinphamni aduna mathantana di karamna ngamgani. Maharani haugalakpada liklai na wai taiduna leirambadu ubada haima mange nangna wai taiba yadini he. Liklai chap lepi Maharani na makhatana hayeng khaidine nangna wai taiba yade ko wai taina na banu pi mai amama leiribani makhoina ne mikup phadana taiga dawribani. Hiyai mana yawalakpa aduda liklai daramdaba aduda chenthorei aduga liklai na makhuta nura paiduna mamaga leirambadu ubada mathanta as aidi loiredana. Hiyai changsili Maharani machada onsinduna hiyai nangsu khara taune madi kaisu khangba natene imase aisu takpa gamta nang hodre haugalakpaga leiramdena tholakpada leirammiba sinisida asi haiduna liklai bu changhanke season noktuna leihawi ise karam thokni tawriside. Liklai na haugalliba matam madu uchek waya phawba haugatnajiba matamni yamna ngalibani. Hiyai na liklai bu makhut hamphamda pushinduna se nakhuto hamto. Hiyai na amuksu chango kada. Liklai tumina changi hiyai thonga du lonsinduna nangoda kanana wai tayo hage. Ima kanana aikhoi imana tharona. Hiyai na amukaso nang kanana hogolo hai kana so haide kado hogoliba tumba yade. Hiyai na mathang sum hanglakpa aduda liklai kablakadawri. Hiyai mataw aduda nokningba amasu yawraklei adubu hiyai nokte matung tawgadra. Liklai tawroi haina mangak hai. Liklai gi mataw aduda hiyai nokning madu khangba ngamraduna nokthorei. Hiyai na noklakpa aduda liklai kapthoraklei. Seasona lawrakpa aduda liklai di kibana loikrabani aduga hiyai na tawriba mataw adugadi hiyai liklai da kanna konsili aduga se to matung tawba yade ko nangna kunung asigi thabak amata tawba yade aigi imagi amadi sanakhyagi natana leiriba mayam asinane loina tawgadabani loina haigadabani ko. Liklai du hik launa kaptuna imanadi adumaina tawna hairakti aduga midi mawana ubi oiradi ngana hogatlaga wai taibaduda aisu tairubani. Hiyai liklai na hairakpa khuding nokningba sum helai mana nokpa khuding hiyai so adum kappa helai ado sidi konungni nangni makhada loina legadaba ngaktani matam kharadine nang aina haiba khakta taw. Liklai mapidu taithoktuna haina mangak nomi. Hiyai na liklai dagi khara halli
Liklay angang machagum tawkre kharaga angang oibaga konunggi matawga amata khangdabaga hiyai makhatana yam ngali ko ngahak tumko inga dinarakani tumningje kaigi asuk ngali sidi yumdadi masaina hogole sumkandabu nang hogotprane hogoli kaigi kadawriba aduga imaga ingkholi singchai hiyai masu nungaiba ma yausilakle laknarage haiduna nangdi thabak yam phaina nupidi thabak phadawni haiduna imana hai aduga imasinasu liklai mado wakhalga yamna taba nupigumna hiyai da oina taksilai hiyai masu mataw aduda haiduna adum tare ani ado amuk tumtharudre mayam hawgatnabagi makhol taba aduda liklaina mi hawgatnaraba male ai mapan thokpa yabra hiyai no fet tawduna yare nafi puragane irulur johana liklai hiyaina haibagi matung inna thokre hiyaina nungaidawri aidi mahaoina senaba taredana liklai iruba loiduna changlai aduga mangda lairiba mingsel apakpa adugi mamangda phamduna mauni saduna kenanaba tawrai asumna tawriba aduda manai nupi amana changlaktuna sanai bema mange ining thongna uraga aikhoibu soidana miwa taba tari nanai dawjage liklai khumde karino haina ngai hak ngawe aduga nupi aduna changsilaktuna liklai bu ningthina kerai keba loiraga sanai bema phise karamba insige ibemagi apamba ma hekta khanbiu aigidi ama hekta yai noina ilo haibada adum ingi manai nupi aduna fi singado amamamta liklai da thangatuna yengi aduga khanbamga amta khangdeda loine hekta phaje manai nupi amaduda onsinduna angangba machugi phi mapal aduda lei machuna mapan kotpa adu thangatuna ita masini hena pakjai khalido aidi ita masi hekta ilhalase adudi ani do changduna liklai bu make semba yaba makhai semle aduga is othokna phazareda hiyai masu changlai wa hangi manai nupi ani aduna hiyaida Rajkumar nachom sidi Rajkumar na thogal tawbiro ase haiduna hawdongi mafamda ngari sinaramduna thokre hiyai magi pamjabadu hek thokle mingsel mangda phamle bi liklai gi yethangba napa aduda laikhal suraba lei nachom ama thetpira aduga nachom sibu pamjabro pamjari kaigino nangna sukam phajari sibo liklai no fet tawi hiyai madi wakhal adu pangnauta naure mapaldagi liklai bu thoglao haina kaurai hiyaina liklai da chalo mapanda nang kauri ado horen nakoktagi fi ase ta hanba yade ko sanakhya gi mamangda asi haiduna hiyaina liklai gi fi aduna makok aduda khara chingkhat pire liklai na fi adu paiduna no fet tawi thoki ge ko hiyai hoi haina phamung aduda longna haithaki liklai lakpa uba aduda maharani aduna lao nang sanakhya da khurum liklai ning thawdo khurummi liklai na fi adubu tadana ba haiduna kanna paiba aduda ning thaw aduna fet tawna yare magi manakta pham ipawa haigi manai nupa aduda ning thaw aduna kana lei nakhoi hiyai bu su kauthoro hiyai ma su kauruduna makhoi punna phaminare ning thawna macha amadi mamauda ning thaw amagi tawgadaba tawroidaba yumbangi matung inna wa kaya ama haibire mayam adusu machi phawa lengdana tari aduga liklaidi hiyaina fi ta hanganu haibaduda fi adu takini haina senabada awaba ma oire mataw aduda ning thawna liklai nangbu fi inba haitrabrane haye sanakhya Rajkumar na sanakhya gi mamangda ta hanganu hai adugi tawbani mayam adu walawna noi hiyaide ikaibana ayuk aduda thabak isu sudana humang kanglagli mathang haidorakpa tare haiduna ningthawma su makha tana mana hairiba hoi sanakhya liklai madi hanglakpa khudingmak inok noktana pukning changna khummi ningthaw aduna amukasu phai mausidi napuroibana haiba ingadabani ichase takpi tambiba yamna haikre hiyai makha tana laininglaktre aduna sanakhya nanai changjaba yaradra wa haigadaba loibirabra ningthawdu marau leina
Loire loire chango chang hiyai du hoi mai haramdana changkhre liklai ma su machi phawba lengdana phamlakpa aduda waduna sanakya aisu changage senapati ningthauda phatlauna yengi maduda ningthau su noklai hoi chango nangsu liklai su hiyai gi matung inaduna changlai mayam adu yengnaduna noknai senapati na iningthau konung sidi kumhai tawdrabasu yagadawrine tawragumsi masina dum phare iwa wadana selsu ichang changdre tasengna konung adu liklai lakpadagi pungong onbugumna tawre phana warabasu liklai gi haizadaba mataw aduda mayam adugi thamoi pukningbo ipen pelhalli wa ingang ludana adubu liklai madi yamna wazaribani asumna tawrakpa nate mayumda aduna konung adugi chatna lonchat adu mayam adu innanaba hotnabada madi yamna wana thokjai liklai phamungda phamduna thok uiduna lairami hiyaina changsinduna liklai makhol adu phaiduna kidawrage nangbu tumningabo tumningi chak loidobo kayam wat haurige chakpudi loidawre ado sanakyadi jahaudre liklai mamit manadu khangsing singlai aduga sanakya chadradi akhoi chaba yadabra yade sanakyana hek chadriba phawbane konung asida leiba kanamatana chaba yade adudi sanakya chara helasu akhoi loina hen tare hiyai du noklai aduga heloida sanakyana dum hairakani aduga chagani as aidi chaklambana su yadre yamna su tumningi liklai madi mayumda chakngan charaga nganna tumjabani aduga nganna haujabani adubu sidadi loina hek tayonnare hiyaina liklai bu magi matambakta ngatha handuna sese sida ngahak tum ai sangbigi liklai hiyagi matambak aduda angang machadongna isisina tumthakre hiyai liklai gi mamai aduda nanbiduna asuk numsiba nang sibu karamna aiga thengnarubano nangdi aigi Sija Mabemani ngaihak leiraga hiyai bu chak chananaba haina kaurai hiyai liklai bu tumba thugai ningtre adubu chaklami hairambaduda liklai bu tapna haudorai liklai se hagolo chaklori liklai mamitu noira duna as ai charagumge ai yam tumningi yade khara chaula liklai tumningbagi mayai aduna amukasu charagumge ai chaningdre hiyaina yararoi khangladuna imasina laujarakkani ko lao chaurasi adugane tumaseba liklai du manglakani haibaduda haugatuna chak chaba changkhre liklai konung asida mana ngamjariba maning tawriba si hiyai da khaktani manai nupi da phawba mamina kanna yengjaba ngamba natte liklai chak adu khara chaba haurakpada chakluk aduda uiba haurai maharani na liklai bu ubada liklai kaidawre liklai du mamit khangsing singi kai sudawdi masi Sija du nokmi tawrai magi mamang aduda liklai na tawribadu mahak urabani nofet tawna cho tumjaruro liklai kari su tawdaba saduna yani imasi su chaba loidri chalo imasi na yari liklai du haihauringai sida haina prap haugatuna magi kada changlai liklai magi ka phawba yoba ngamdrabani tumningbana liklai makhong adu phawba phamungda loinamak thangkattana tumthakre hiyai changlakpa aduda tawramliba adudadi haima kari ku tumna tawriside liklai se fajana tumuse liklai khumlakte hiyai tumkhramale khalladuna liklai gi makhong adu thangkatpi as aise ningthau macha nupani ko leibak asigi raskum aduga aina tawrisina kai wakhal gamta tasilakre aina oina seba tawduna leiri hiyai amukta tawraktaba thabak kaya tawre matam pumbada manai maseltana thaugal tawduna leiribani hiyaina nongma gi khara asum takpire liklai su mayam adu ngamnanaba hotnaje liklai nungthilgi konungi mayam aduna magi mathau tawnariba adu yengduna leijai masu konung adugi thabak tawnanaba leiba nupi amana liklaida liklai nangsu mayam sina tawribasi yenge haina thoraklibro lao
ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯁꯤꯖ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝꯅꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖ ꯅꯅꯥꯏ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯗ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯜꯂꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯣꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯨꯒꯥꯗꯣ ꯎꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯒ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯉꯝ ꯁꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯐꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ
Liklai nokfet tawra'e aduga Hiyaigi tarakliba mapi adu daithokpiduna karigi kapino ai kaisu tawrui Liklaina adumna hairakpa aduda Hiyai hena kapninglai nupa oirabasu Tharo su konunggi mi thaduna pau hairuduna laklami Tharo machagi nakta thuna changlaktuna Kadai Imagi liklai Icha masa ngamde hai Imalai Icha kaisu tawru Liklai ta singna yamna kanna ngamdrabani Hiyai da wansinduna Rajkumar karigino Icha masa ngamdraga aingonda pau hairaktribadi Ima Aikhoina phagadra haina tawbani Adubu pharaktaba asida Imada su khangalaklibani Se kaisu tawre Icha naba yade ko Konung aduda khara amana laitin khurumnai khara amana liklaigi seba tawnai amana amabu wa karisu ngangna khidre Ningthausu asum phachilaktaba aduda nungsa thijilai Maibana Hiyaibu lai khurumnaba kauthorai Hiyai karisu khumlamdana tumina leptuna lai maiba aduna Se sida pham ipu wa haigi munna taw aina hairiba asumna nangnasu haigadabani soihaide ko Asi haiduna konung adugi kha pangna laigi chaban thadoi Tharo madi ahalsu khara oirabani tawriba khurumliba lai khurumliba aduda henna nungsa thirai mathoina dum chingnaba phawre lai khurumnaba du loire tharo maibagi manakta changlaktuna Ipu karigino santhonglomda lai khurumliba asibo maibado karisu khumdre Hiyai leiba aduga Hiyai madi liklai bu ngahakta phawba thadokningdre hainariba adu tadana lai khurumba loire haina liklaigi manakta changkhre Maiba aduna yamna nungaitana Ibema Nangna khalibadu chummi Masida karigumba phatrabadi Anaba ase luna thokadawri Maiba aduna adumna hairakpa aduda Maharani madi masa pumba tu chungkiba khanghaude Maharani kaptuna Nate ibu Aigi mobu amukta khanbiyu Aina ngamjaba Nakhoina piyu haiba ai loina pigi Madi aikhoigi numit thagumna yengjaribani Tharo mana khaliba pumba loina chumle madi luhongjingaida asigumba asi oirakani haina ningkhrabani Tharo masu kaptuna Oh aina ningliba pumba loina achumba tarab Oh imagi bema Tharo masu kaplakpa aduda ningthautu tawpham khangdana Nate adumna kappa yade Nakhoina adumna tawraga angangsing asina kamdogani Ningthau maiba aduda amuk onsinduna Ipu khoina akhanga hei tanaduna Ai imawase kandaba yadaban Madi aikhoigi thawaini Ipuna piyu haibada ai soidana pigani Maiba masu tawpham khangdrabani phanasu kuirabani mana honaragliba asi adubu liklaigi masada ahongba amata udre maiba aduna Iningthau aisu hotnaba yabadi hotnaribani Masida phalaktaba asida aisu nungsa thiraklibani adubu aroiba oina Hiyai se maga matam khara khaidokna halaga yengsi Makhoi ani punba asi ipak paknadaba gumna tawre Ningthau aduna Ipuna phagani haibado adum tawbiyu imawu phagani hairabadi Somdana Hiyai liklaigi manakta famduna makhuta champut khara paiduna Sija se hagolu champut se khara chasi Liklai mangak adu haiduna chaningde hai Se nangna sumna chadrabadi karamna pharakani Lai khurumba loiraba natro loire Liklai Hiyaigi makhut adu maduna tapna pairai aduga mamitagi mapi tapna sentharaktuna Sanakya Nang Heigi naktaki kadhaida su chatkinu ko Ai sanakya bu Heigi naktaki lafaningdi Hiyai ma liklaigi mataw aduda thamoy adu puba ngamlaktre liklaigi chentharakliba mapi adu taithoktuna chalo Nangi sanakya aigi sijagi manakta dum leigani Liklai ma kuina sumnarakpa aduda phagadaba mansilaktre wakhal sumawon khalagle Liklai mapi adu chenthaba lepte aduga amuksu Sanakya nakhoi ningthaugi macha masu singdi mahausana nupi masing yamna leinai adubu Sanakyagi thamoida aigi mami se nattaba kanambada tahanbirakanu Hiyai mathamoy adu puba ngamlaktana kapthore aduga makhol adu niktuna kaigino ha nangna dukna hariba karigino nang Sanakya bu thajadabra asi haiduna Hiyai do makhatana wa haidana kaptuna laithokre liklai Hiyagi mapi du taithoktuna thase aigi Sanakya bu Nangi Mabema Sija na yam thase
Liklaina Hiyaigi mataw aduda amukkasu. Karigi kaplibano? Ay naba phagadawrabani. Ipuna lai khurummiba aduni. Sanakyasu aibu naba phananaba ishorgi mafamda kanna thawnibiyu. Hiyai wa ngangba ngamdana haina liklaigi makut adu kanna paisinduna hai. Tanja aduda tharu amadi maharani makhoi mayam adu wa tanaba loiraba matungda maibana haibagi matung inna machagi nakta changlai. Hiyaina kaptuna leiramba aduda maharani na machada imagi hiyai imau kaisu tawre ima wa haigi. Asi haiduna hiyaibu liklaiga punna laiminadanaba mana atopa yum amada lainanaba hairai. Hiyai phamungda yataduna leiraba liklaibu thadokani khanbada ma yamna wari. Adubo mayam aduna haimanba aduda liklaitabu phagani haiduna mayamna hairibadu masu yare. Asum tawdana ani adu khaidoknaduna thamle. Adubu liklaidi phaba kauba suklai leitri. Hiyai liklaibu uraktaba numit nini humni sujalagle. Maduda hiyai lona liklaigi manakta chatke tawi. Maharani na hiyai chatke tawba adu khangladuna imagi hiyai kadai chatke tawribano. Hiyai madita sengna liklaibu uningbana laitadrabani. Mamada kaptuna ai liklaigi manakta amta chatchagi. Imasi ai liklaibu yam uningi magi manakta aibu amta changhanbiyu. Maharani adusu machagi mataw aduda nungaite. Maharani na machabu themjilai. Imagi hiyai nangbo amukta tapthau kaidawrake. Liklai phagalakladabani kaisu tawroini nangbo. Mamana macha adubu nungainaba haiduna haijilli. Hiyai liklai phagalakle haiba aduda harauduna imase tasengna liklaidubu phagalabo. Pharakle kaisu tawroi. Maiba panjina matam khajiktang khaidoknaraga phagani haiduna tawbani. Liklai masu hiyaibu uningbana ngawrami. Liklai na mamada ima aibu sanakyagamto unahanbiyuba. Ai ngasidi mabu yam uningi. Tharo machagi mataw adu yengba ngamdre. Tharo na mapidu daithokpiduna imagi liklai imana soidana naba pharaga unahangani. Maibana unaba yade haina tawbani. Icha naba pharadabani. Adugane punna leminaradabani. Tharo masu machabu themjili mama anina macha sengbu pharakani haiduna themjini. Adubu tharo di machagi manakta sum leibana. Liklaina waba adu yengba ngamdraduna unahalage haina Maharani da haiba laklami. Inambema liklaise hiyaibu yamna uningi hai karam tawni. Maharani du matha sana aisu khalamlibani. Haujikta hiyaisu magi manakta chatke tawrambadagi aina themduna thamlibani. Tharo du kaplai aduga inambema aidi ichagi matawse yengba ngamdri. Asi haiduna tharo du higi kaplai. Asumna kaplingai asida manai nupi amata hata chenthoraktuna sanai bema sija liklaido karino mata hori amukta lakpiyo. Mayamdu liklaigi manakta hongnaruba naidana chensinai. Adubu liklaidi konung adugi magi thawai oiriba magi sanakhya kasu uhaudana taibang sangsara si thadoktuna leiramle. Tharo machagi manakta chensinduna imagi liklai ima lae se mitpango ima lae. Asi haiduna liklaigi masanomi. Adubu liklaidi kari sukhum lakhidre. Leiriba mayam adu walang amta ngangnadana kapnaba haurakle. Hiyai masu paw adu taraduna angawbagumna chensilakle. Aduga liklai se nangi sanakhya lai mitpango se. Hiyai angawbagi matawgumna tawkhre. Tharona hiyaida Rajkumar ichana nangbo haujikta uningi hairambani. Ichabu amukta haudo. Imase nangbo haujikta liklai naba phare hairambadaini. Ha haujikta nangbo liklai naba phare hairamdaini. Maharani du khumpham khangde machagi mafamda achawa minamba matawkhre haina mathamoide henna ningamlaktre. Maharani na mamaugi thawai yaudraba masa adubu paiduna inemgi ibema liklai aibu kari oire sigede. Hiyaina mapagi manakta amuk changsinduna sanakya liklai sebda udopiyu. Madi aina sija kaubuse yam pambani. Sija haina kauradi ma khumlakaniye. Ningthau machagi pakhom adu piba ngamdana thumina leptuna kaptuna leirami. Hiyai liklaigi manakta leiriba maiba aduda amu ipo liklai naba phananaba lai mayam ama khurumkhiba natra mabom ta haudopiyu. Ai ma yaudana hingba ngamoye.
Hiyaidu angawbugumna lairiba mayam adugi makhom kon-konduna haijai. Kananasu magi wa tabidraba aduda Hiyaina liklaigi manakta amuk laklaga. Sija, se, haugulo. Nang sanakyana kauribasi tadabro. Se, nang yaudrabadi ai hingba ngamoi. Nangdi aigi Mabema Sijane. Haugulo. Asi haiduna Hiyai nupa oibagi thamoy adu phajinba ngamdana makhol thokna pena kablai. Hiyaidu liklaigi mamai aduda nanthabirai. Hiyaigi mamittagi mapi adu liklaigi leihau leirengumna iseng sengna langna ngaliba liklaigi mamai aduda taki. Hiyai tawpham khangdre. Hiyai tasengna angawba haibadu oiri. Lairiba mayam adugi mikap kholna konung adu pumnin nilli. Haunabi matungina liklaibu mathau mangam tawnanaba haiduna sana kaya pautakle. Kaijeng kairel saduna laigi dolai tomduna sanana luhub uptuna puthorakle. Phajakraba maithong aduga sanagi luhubna upiba aduda liklai du kayadi phajai. Mayam aduna liklai puthorakpa aduda khonjel amata oina akanba makhol amaga loinana konung asi chekhaiba makhai kapna rai. Hiyaina dolai du thangatuna puriba mayam aduda kaptuna mayam amdangai bikho ei liklai ba roiba oina amta yengjahogi mabu amta yengjahogi. Mayam do hiyaina hairibadu yaduna dolai adu thangtharai. Liklai adu kayagi matik phajai. Magi phajaba masak adu mayeng karisu tadri. Hiyai liklaigi masak adu ubada malem asina magi kokthakta nantharakpagumna tawi. Hiyai kaptuna Sija, Hiyaigi Mabema Sija, nang sanakyana nangbu kanba ngamhudre. Hiyaigi mamai adu ku aduda upsinduna kanna kanna launa kablai. Ningthawna ingit tawduna liklaibu punanaba tawrai. Hiyai mayam aduda kanna lauduna yaroi nakhoi kanamtana aigi Sija pukiba yaroi ma aigi nakta sum leisano. Hiyai mayam changduna chingthoknaduna liklaibu punanaba tawrai. Hiyai liklaibu amuk hanna uraroi khalubada ma leiba ngamlaktre. Ningthawgi makhum konduna Sanakya, liklaibu amta khambiyo. Sanakyana hairadi makhoi yagani. Mabu aigi nakta thambiyo. Machagi mataw aduda ningthaw yengba ngamdre machabu chingkhatpiduna ipagi Hiyai imaubu thapana kanba ngamhautreni he. Nang ipabu warauгanu ko. Ningthaw maso adumna amuk phawa ningamdana waba sakpam ukhidri. Hiyai amadi liklai makhoi anigi luhongbada tinkiba miyam aduma ngasisu mafam asida tillare. Liklai mana konungdagi chatkibada konung aduda lairiba mayam adugi thawai puduna chatkibagum konunggi uchek oya phawba chek mok laukhidri. Hiyai madi tasengna ngawrabani. Liklai mana hinglingaida kanada sulan khiramde kanagi sumabuk nananaba ma tawkhide. Tasengnadi konung asigi mayamgi awa pothapam oikibi mayamgi liklai Sija. Hiyaigi Sija Mabema liklaini.